Oke guys, teman-teman, kita di dalam aviari. Ini ada kandang-kandang lagi. Pokoknya kandang kucing kita tuh kayak gini, teman. Ini kandang ayam ya, kandang ayam kate. Ini gelodok-gelodok kucing. Tak ada burung ya. Dan burungnya burung nuri. Tak ada burungnya. Ternyata cuma segitu saja. Ternyata segitu ya guys, tidak seru.